żeby nie wysłużyć bardzo. Pilnuje jej, nie? Jeszcze raz będziemy obracać? Właśnie, nie? Niebawem. Boże, znowu. Asia. O Jezu. One są puste w środku. Ojej. Nie bój się! Uciekaj! A dzieci takie kochane, tak biegają, nie? Nic się nie dzieje. Piesek was przypilnuje. No. No patrz, poszedł za mną, widzisz? To zależy. Halo! Ameryka. Aha, Wiktoria teraz. Jakby piesek był nachalny, to kuflowego. Zostań ode mnie. Bum! A tak idzie. Daj! Ślicznie. Chodź, Hala. Takie kłopoty ma! Szok. Patrz,